Soko TV kumurekerekerero kyo musubati Evelyn Boyani kurekenyoro kya mubamba kebirigo oyu ebiretwe ng'ombe eyo abegete ogosemere kwaye gwitirase okonye mabere gukiase skuru ya secondary ya Nyekiurasu gwakana school fees ligasirirwe mubunge wensemo ya West Mugrango Steve Mogaka ni gorero abasirane ndagira nabo igwakana school fees yonsi yo mwana bumongino yo we secondary ya Nyekiure ase class ya 12 Engineer James Kimoni oyibo igokorigia oyinero korigekero kyo bogabara bwe county ya Nyamira nigo ekere kyonere abasira ni shilingi chilifu emerongebere erio bachikugura eng'ombe asiboigo amashabiki ya TV na barabuo banyara bakuro shilingi chilifu 10. Rieta Zefania Nyakundi igo twachire asomochi oyo mubamba asengencho ya mangana twanyorete gwetera ase media inga oyo minto Evelyn Boyani na iberwe ng'ombe ase wiki ya eta ekaro twanyoreta mangana ya ekene twachire igabuna kurese kyo James Ongera Kamone Education Foundation ne kene tuane kiringa omochi oyo obokong'o bonene sana mboro buna twatemire gotara aso omochi mongino oyo nabo atagete obokonyi boro bonene gwetani nonya ni buna twachicha igona intugo twachire iga buna timu yo Engineer James Ongera Kamone karanyoreta mangana aya twaretire ogokonyi gwaito gwechi shilingi 1020 elinde chinyara ko bachigo konyo mongino oyo nande chibese chitokagete ngo mongino ya isa kwanda nonji matata ali utakonyora kangomba gakigara areta na gutuga Samaleta yango ko Evelyn Boyani na akina nambia mono mwezi migo oito chiragega kemoni gakiongonyire libusirini gakingore ng'ombe nondo oranje gongonya gakiangonye tigakora omonto kurunse gochigoro yokondorera mabe na bagwanja ngonye nkonyera abana gaki ankoro kwa Dennis Kirwa nigonde omofisa korwa se ofisi ya itoya constituency ya West Mugrango asomo heshimiwa Steven Mogaka kogamba omojumbe nigachicha ontomane ndagera ndetera omongino oyo bono otigiro tabwati kenda akoria naretire ndagera na moire naende gwetani ndagera yoka omwanafunzi naraiga yumu murori ari omwanafunzi oyo kori ku Gilbert nigagosoma skuru ya Nyakiure are candidate gwetera se candidate konye school fees ge gwakanwa gwetera se ng'ombe yakoraki ya irwa ntu amoye basari talu ntu amoye basari ya shilingi chiriburenga chiribusatu na bana bande bonse bakoraki bakonyora lakini gwetari buna narigereirie situation yero mochioyo bono kuganyo kubuna korokonene na amonyerero moshimigo buna naika school fees yonsi pi omwana yatigareti twaye kilire na yakande buna naika iga already school yaikiro Evelyn Boyani na akinambia mono Steve Mogaka ikira ongonyire ndagera gaki asanti gaki ndiamona ne school fees yongonyire esibiaru bino kwira no nyasaone